Martin bharthúil duine ha sin dulgadh an leabharlann an dú. Tá leabhar uafas a spórsal. I'm looking for that. Aaron's going to You say no, she wasn't. No. Yeah, she's doing this. I'll send the screenshot. We can have it and it's sorry. Here's sure. Ciao, siemapa. Jay, latha. Catch-a-veil a dul. Can you fhios achin at lorg sin a mar? Tá rud cin scríbte Tá seo go dor bhí leaving. Thor's also. Tcin a féh oras sa bhela, a fhís a fosbalik rúdichin na spísile. Is ána can try a fhís tú go lorg, a can é orno aragit a haun, a rúdichin a shalas córísh a Àrd-sgoil cótach. Shall, tá seo ar latha. Féimi go raibh dúchar a hain. Féimi sin a lorg. Lorg me. Sound I can try a bhís tú gal lorg. Féimi sin a dog an try. Yeah, sound scholar in a hand. Lorg an nota. Reaction an boxa seo or hashi na gidi a sheltain co rish a bha and bliana mierig akin sin scola culta. She jo a haun is hamisha a 6 is tellim a clich balcosha limo carichin agus hami a gidi a vi na nach polish. Is misha Seamus agus hami an S6 agus is tellim balcosha hami a vi carichin le jo son blianachin. Is misha Mary, agus is tullim a clich yemain, agus beamy a clich an feel. Ha sin docus gyn chord an boxa shaw. Chidi,